Ukuopseza amwene, inunso kuti mukuveka ngati munthu wamkulu, koma mmutumo mwangozaza mamina okhaokha. Mukundimvetsa? Apapa alipo amene akukuopsezani, koma kumunyoza munthu woti nayenso dziko ndi lake, akhoza kulamula, ndi zimene tikudana nazo. Mmitumo muziseguka. Ngati apapa pa group amasowa wokuyankhani lero, ndiye mwakumana ndi ine. You are nothing. Sitikukuopaninso iyayi, koma chilungamo muchidziwe. Whether you are DPP, kaya ndiwe ndani, kaya ndiwe MCP, ine ndikuuza chilungamo. Osati ine sindikuopseza munthu, koma tikukuuzani, musabwera pamuzina kuti Atupele asangakhale sogole ameneja yemwe kuti ani musangakhale sogole. Who are you? Udindo mumapereka ndinu. Inu mukampasa munthu udindo apapa, inu ndi Mulungu? Inu munganena kuti Atupele munthu sakufuna Malawi, amene akufuna ndi akuti? Inu simukuona misonkhano imene akuchitisa Atupele Muluzi kuzaza anthu amene aja ndi a DPP? Ndi a DPP amene akuzaza misonkhano muja. Takhala ndi chikhalidwe chofunanso kuti wina nayenso akhale apasidwe chance yolamula, osangokufuna kukwapatira, kukumbatira zonse. Who are you? Chonsecho anakuchosani chifukwa chokumbatira china chilichonse, mpakana anakupangana na ame apolisi ena aliwonsewo ndito anayima kumbali imodzi kukuchosani. Chifukwa chachani? Chifukwa anthu aja simmachengeta bwino. Kungoti basi soka la Malawi ufeyo chonena kuti pali panopo ndiye ili boma lili, ndiye kuti laipisa. Ikana ngati MCP imayendesa bwino dziko, DPP ti bwezi pano kulibe. Koma Malawi ndi anthu a stranded. We are very stranded. Mamoti mufufuze chipani chabwino, mukufunanso kubwezereza nyangwita zimene zinalephera. Tikumana chaka chake ndi chino, eyetu. Osati zimene mukuyankhula inu amakafiri, kaya ndi amachani kaya. Inenso sindikukuopani ayi. Ine sindikuopseza munthu, koma ndikuwuzani chilungamo. Inuyo ngati mmadziwa kuyankhula, nanenso ndimadziwa kuyankhula. Kaya mmayankhula kaya ndi Chitumbuka, I don't care. Inenso ndikhoza kuyankhula chiyankhuliro choti ndikuchidziwa, ndi chimene ndikuyankhulazi. Ine ndi Muyawo wakumangochi, eyetu. Atupele Muluzi, inu mukufuna, mukunena kuti akupita ku MCP, chonsecho kuti chifukwa chanena kuti inuyo muli ndi udani ndi MCP, ndiye mmafuna kuti Atupele Muluzi azitukwana MCP. Mmene mukumenyanirana inu, mmafuna Atupele nayenso azipanga zimenezo. Ndiye vuto lanu inuyo a DPP, mmafuna kupanga control zipani zonse zakumalawiko zotsutsa boma, zizikhala ndi nkhanza yakuyipa mitima kwa inuyo anthu a DPP, chifukwa inu amene anakuchosa ndi boma ndi a MCP, osati a UDF yayi. Ndiyene chimene mafuna inu, simmafuna kuti Atupele Muluzi agwirane manja ndi munthu wa MCP. Pamene akupita ku MCP, iye ndi chisiru amene uja, palibe amene ndale mulibe. Chifukwa chani? Basi munazolowera kumugwiritsa ntchito. Ndiye inu mmafuna kuti muzimpanga control wina aliyense wachipani. Ndiye vuto limene ndili ndi inu a DPP. Mukundimvetsa? Kodi DPP ili ndi ma spokesperson? Antanyiwa amene aja amayankhulira chipani cha DPP, adi a Bakili TV amene ndi wa DPP. Mukundimvetsa? Aboni Kalindo amene ndi a DPP, amene aja osaja atu amene sindikuopa alipompa, ndikudziwa, koma zimene ndikuyankhula, kudziwa kuti ndikuyankhula zoona. Osaja ndi ma spokesperson, kapena kuti ma spy a DPP. Mukundimvetsa? Chifukwa chani? Basi mukufuna kukhala nambala 1. Tsopano kukhala nambala 1 itu sikuwanyoza anthu ena, sikuwakwesa ulese anthu ena, koma kupanga zitukuko. Mukundimvetsa? Kubwera poyera, chifukwa DPP kuti azichosa chifukwa inali ndi zofoka, zolephera. Lero tina Agangata akuchitisa misonkhano daily, koma munayamba mwamva inuyo speech imene amayankhula Gangata? Siyoti mpaka na munthu kuyika mutumo kuti ine ndamva akuyankhula Gangata zakuti zakuti zakuti, zimene aye amayankhula zosamveka. Mukundimvetsa? Muchitisa misonkhano inu, zimene mmayankhula inu, simmayankhula zofoka zanu, simmayankhula zimene mutazapange kuwapangira Malawi. Basi mmangofika, ayiwe MCP, Chimundu Banda, Chimwendo Banda, mutu wakowo, mwakuti mwakuti mwakuti, basitu. Ndiye fundo zake zimene. Ndiye mmafuna kuti Atupele Muluzi azichitisa msonkhano azingoitukwana MCP. Chifukwa chani? Chifukwa inakuchosani inuyo mboma. Mukuona? Ndiye vuto lanu lagona pati pamenepo? Kodi muja munayambira kumpasa unduna Atupele Muluzi, ampasa unduna ku MCP. Atupele Muluzi agulisa chipani chija cha UDF chija ku MCP 5 billion. Mpaka na lero unduna wake uli kuti? Kumangoyankhula zinthu za mmutu, mukuona, zongochita kuonesa kuti inuyo ndi anthu osazindikira. Kodi munthu kuti ngakhale kukhala ndi degree, zimatheka munthu kukhala ndi degree, diploma, koma ndithu mmutumo mwangozaza mamina, nzeru mulibe? Mukundimvetsa? Chifukwa zonse zimene mayankhula inu zokuza na Atupele sizoona zokha, koma boza lokhalokha. Na Mmalawi muja muli chipani cha anthu abodza, ndi number 1 ndi DPP. Kwanamizira anthu ena amene mukuona kuti sali kumbali yanu, inu ya DPP ndi ndiye number 1. Apa inu a brother, ndikupanga ni make mukuti Atupeleyo ukuba mulibe, koma amene uja mauti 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 chipani basi. Nkhani yake ndiyoti anakana kuti ineyo sindikhala kunkwapa kwa munthu. Chimoti ndi limenelo. Ndikanakhala kuti pali koti lomene imayimira DPP, bwezi mutapita ku kotiko kuti amene uja ndito amangidwe. Koma mukuziwa kuti muzingoyankhula, ku koti simungampitise, chifukwa si mulandu munthu kukana kuti ine sindikhala kunkwapa kwa munthu. Basitu, akupita ku MCP, akupita kumunthu kukuwuzani kuti ineyo sindikufuna kukhala kumkwamba kwa munthu, amene akufuna kundisatira andisatire. Pamenepo pali chifukwa chonena kuti akupita ku MCP? Ndi pamene timanena paja kuti mitu yanu izigwira, chifukwa zimene mmayankhula inu zongofuna kuti basi ndithu anthu akutameni ngati kuti zimene mmayankhula ndi zafundo, koma zinthu zake zimene mmayankhula zopanda pake. Limenelo mukuti amene chakuchepa. Kodi Atupele Muluzi ali ndi zaka zinga? Nanga waku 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 wakucheni waku waku Burkina Faso uja ali ndi zaka zinga? Pamene musimukutenga phunziro, chifukwa chani? Basi, munazolowera umphawi. So pano amene wakuwuzani kuti nkhalamba yokha ndi imene ingayendetse dziko ndi nda, eh? Inuyo muganiza kuti Malawi yenseja amene angatukule dziko la Malawi ndati apita Mutharika? Ngati apita Mutharika wokha ndi amene angatukule dziko la Malawi, chifukwa chani anachosedwa? Chifukwa chani anawachosa? Amalephera, anali ndi zofoka zawo, anali ndi cabinet yoipa, anali ndi cabinet ya anthu akuba. Ndi chifukwa chake anayipanganira kuichosa. Ndiye mufuna mubwerezezo zomwezo? Kodi apita Mutharika 5 years ago mmaganizo awo ndi pano akufanana? Ndi imene achina Chisala amangoziwerukira kumene kuja, kumangopanga kutenga zingongolo, kutenga zinthu mayina muzina. Apita Mutharika, apita aja ali kuti 5 years, 6 years ago? Lero apita aja ndemo mukuona kuti pali pano ndi akuliratu. Ndiye chikhala boma, pakhala chitukuko? Tikamakuuza aliti ife mmationa ngati kuti he basi mungolalata. Timakuuza ni chilungamo kuti pamene pakhala boma, achina Chisale aja ngati amapanga zimene zija 6 years ago, apita aja osadziwa, what about panopo? Ndi mmene watopera ndala uja. Pali chitukuko chimene mutazapange? Pali kupulumusa Malawi pamene popo? Inutu ngati mukuwakonda Malawi, muzivomera kuti DPP inalephera, MCP yalephera. Tatiye ntapasa eni yake amene akuziwa, amaziwa kuyendetsa dziko ndi UDF. Pamene poti ndiponso kuti udindo ngati Allah wapereka kuti iyeyo akhala president, inuyo ngakhale mutamusambula, ngakhale mutampitisa ku MCP, udindo amapereka ndi Mulungu. Ndiponso musaganize kuti apita Mutharika akhala president for chonena kuti mukufuna ndi inuyo. Ayi, ngati Mulungu sanalemba kuti ndithu amene chasabwerere, sizitheka. Amene mukumtukwana ndi amene apasidwe udindo. Chifukwa chani? Chifukwa ndi amene wasankhidwa. Tsopano nthawi ya Mulungu, osati zongobwereza bwezereza bwezereza zinthu zoti zinatopa kale, tizingobwezereza bwezereza. Kungoyankhula munthu kuti apita Mutharika ndi nkhalamba, mmakwiya atu. Koma tizite mnyamata, kodi inu ndikufunseni, m'mizi mwanumo, m'manyumba mwanumo, mmakomo mwanumo, mmakomo mwanumo kwanuko ku Malawi, nkhalamba mmayisogoza ngomesa? Nkhalamba mmayika pambuyo. Kuli mulandu ukuku mmapita, osati uyu ndi president, osati ufumu yayi. Tatiyeni tikhale ndi chikhalidwe, tatiyeni tikhale ndi umunthu. Musaganize zotukula chipani koma kutukula dziko. Sopano zimene mukufuna inu a DPP sikutukula dziko ya, koma kutukula chipani cha DPP. Mukuofa kuti chipani chimenechi mukampasa wina kuti alamule, palibe amene angavotere DPP, palibe, chifukwa anthu akungofuna apita Mutharika osati DPP. Tango wasunthani apita Mutharika, ndiye ngati muzamfa kuti wina ake akuvotereza za DPP, palibe, sangavotere zimene zija, chifukwa akuziwa kuti enawo ndi anthu oyipa. Mukundimvetsa? Ndiponso mukuopasa kuti ife kungompasa wina u vice president, ndiye kuti pamene muchipani cha DP, cha UDF, cha ucheni, chipani chimene chazabwere chibasi pamene chatenga dzikolo. Chatenga chani? Pamene mudza kuti basi chipani chimenecho cha DPP chikuthera pati? Chikuthera pamenepo. Zimenezo mukudziwa. Mukundimvetsa? Zimene mukudziwa kuti kungompasa wina wake kuti akhale vice president wa chipani china, ati apite Mutharika, mukuti nokha ati kuti azangolamula zaka 2. Cholamulira zaka 2 ndicha mukudziwa kuti watopa. So pano bwaji osavomera kuti munthu wakula? Ndiye mukudziwa pamenepo tikungompasa wa chipani china, ndiye kuti pamenepo DPP yathera padi, yathera pamenepo. Mugeza zimene anthu sakuzidziwa. Tikumana pa ground, si kampeni yayambika, tikumana pa ground. Tatiyeni tione ichi. Achina Brian Banda, atola nkhani ambiri amene amayankhula za maufulu wa anthu amene akhala akuyankhula kuti dziko lino likuwonongeka chifukwa cha corruption. Maona, ndiye iwowa amanena wokha kuti mpikisano ulipo wa pakati pa DPP ndi MCP, ndipo wokhanso amayankhula kuti zimene zimachitika dziko la Malawi ndisindimazimvesa. Iwonso amayankhula okha kunena kuti mu nthawi ya DPP munali corruption, nepotism inalimo, sankhana mitundu, kuti zimene zinali mu nthawi ya DPP. Brian Banda, Wanda Mshishi amene akuti andevu zamwayi, ansukuluza amene ali ku DPP aja, akhala akuyankhula, wafunsa DPP kuti apepese, alongosolenso mmene zinthu zimakhalira, anene kuti zinthu zisizatheka. Koma yet omwe omwewonso akuyankhula zonena kuti anthu akufuna DPP ndi UDF, ndi MCP. Kodi kuti anthu aja asinthe, anayeneyo iwo aja ngati iwo akuti amayankhula chilungamo, anayeneyo kuyankhula chilungamo pati? Okay, kwa atsogoleri onsewa amene anali mboma sanapange corruption ndi ndani? Mumwe watatu Atupele Muluzi. Okay, tizisiya apo zimenezo. Tiye timutenga Atupele Muluzi. Kodi ali ndi udindo wanji pa dziko lapansi? Muona kuti ndi president wachiwiri kwa anthu ama business amene akutukula dziko. Indi kunatuluka nkhani yonena kuti Atupele Muluzi pa anthu 100 mu Africa muno, munthu amene amapanga zinthu zachilungamo, komanso ndi munthu woti zinthu zake pofuna kuzipanga amazipanga poyera. Corruption imene maneno isanagwire kuno ija ndi Atupele Muluzi. Okay, iniyo mukakhala pansi, ndi siku liti anthu anapanga program imene pa radio? Palibe. Kuti program imene amapanga ndi yachani? MCP ndi DPP. Ukuba ndi ukuba kwambiri, nkumachemerera kuti anthu amalawi asankhe uti. Akusiya munthu amene ali ndi mfundo, amene dziko lapansi lamuona, amene ngakhale kumalawi kunamuona komwe corruption wakhala maunduna onse. Munthu tu wina atangokhala nduna miyezi 4, kungosiya unduna uja, akukampezeka ndi corruption. Akwa amene aja ndikumachemerera, ndikukamusiya munthu amene sali alibe corruption iliyonse. Kodi kumene kuti ziti amalawi kutemberereka, kapena kuti chani, kapena kusankhana mitundu, kapena kuti chipani chimene akuonera, kapena kuti munthu umene akuonekera? Kodi tikufuna usogoleri, tikufuna maonekedwe a munthu, tikufuna kuthekera kwa munthu? Bwana wanga Atupele Muluzi ndi munthu wothekera. Ona, tikapita pa Atupele Muluzi, ndi munthu yekhayo ali kuthekera china chilichonse mwa iye chothekera, chifukwa cha ntchito zimene wayamba akuzigwira, zimene zikuoneka ndi maso. Munthu uja akutukula maiko anzathu, maiko olemera akutukuka, akutukuka chifukwa cha Atupele Muluzi. China, maiko ambiri ku Africa, ku Nigeria. Iye uja ndi vice president wa anthu ama business amene akuchita bwino pa dziko lapansi. Ine zikankanika kuchita bwino dziko lake la Malawi, koma chikuvuta ndi chani? Anthu liti, anthu litima sangapange. Achina Brown, achina Brown Banda, achina andevu zamwayi sangapange program yolankhula za Atupele Muluzi, sizizatheka. Chifukwa chachani? Anthuwo ali ndi zifukwa zawo. Wani amati Atupele Muluzi, amaziwa kuti Atupele Muluzi ni munthu wolemera. Chimene amakhala mmitima mwawo choti a akavota kukhala papa alemera kuposera tonse, ndiye a kuli bwino kungosiya ndi ndalama zakezo. Kupepera kwa dziko. Tsopano munthu wosauka wakumuzi zimenezo sakuziziwa, akuziziwa ndi waja. Malo moti awauza anthu chilungamo, iwo aja akubisa chilungamo chija ncholinga chakuti tizivutika tonse, popeza iwo akulandira pamwezi. Mwaona, ndiye munthu mmalawi chimene amafuna ndi chimenecho, kuwuzidwa zopusa. Ndikukuwuzani bwana, kuwuzidwa zopusa. Indi mukaona pali anthu ena akachipani cha UDF chomwecho, iwo aja anyamirira ku DPP. Chifukwa chake machiziwa amabana awo kumene kunti mabizinesi awo ting'ono ting'ono timene amagwira anali anthu amodzi wokuba, anali ma connection akuchipani kuzera mwa iwo ndikumaba zinthu. Lero lino pofuna kuyankha ati mu DPP ife timasangala kusiyana ndi pano, chifukwa choti migodi ija atenga MCP, iwo aja sangauonepo solo pang'ono. Muli zitsanzo zambirimbiri. Achina Jomo pano pasanga tukukwe, china chilichonse chili upside down. Chifukwa chacha DPP kulibe. Akangobwerera muzaona omwe aja aziyamba kulalata, kutukanizana. Kulalatirana ndi okhaokha nkhani yakuba ndi mmene tibwana zimene zimakhalira. Koma kuti ife anthu osauka tilibe wotiwombola, amene tili nawo ndi otiyika kumoto. Achina Brian Banda omwe amachemerera zambiri zambiri za Tonse Alliance ncholinga kuti akapeze udindo, akadi anayitana kumene kuti athamangisa kumalipiro awo, anapasa kumapiri kwake kulimba mulandu dziko lovutika tidakukampasa 150 million iye kuyilandira ndi akazi wake kumati ndi achanaka. Mwaona, atapasana malipiro ndikukapasana kukayimba naso mulandu wonama, ndikukapasana 100 chakuti million zathu. Mwaona Brian Banda akuyankhula china chilicho ayi. Why? Ndi mmene anthu awo amafunira. Anthu amamuda Atupele Muluzi, amamona kuti ndi wandalama, akuti azinka ndalemerera. Sakuona kuti anthu munthu udakoza kuthandiza ndi osauka ifeyo amene tilipo. Kuona kwa inetu ndi kumene. Malawian cameras. Don't forget to subscribe.